La ngoma we, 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 la ngoma we. Chera daga kwalano manziro, chera daga kwalano man. Wimele in, ai tira nyonga kwalano mfana. Kasi wawo njayisa musina kutireni ndhawu leyi musimara na fana. Wari vona ku dyambu ri perile. Hi le ka phosa buwa construction. Loko la sanoxa buwa henhla ku wa ri vona. A ku chayiwi mfana. Ntirho wa famba a yi ye kwalano. Wani wa za ku na ku chaya. Ka ri na chele baba. Ka cheriwe baba. Kasi mi la yi chela njhani na? One by one. Come on. Seso yini mfo? Imi ndinda awupha basa phana yothi mushande hapana chamuri kuita zvinhu zvese hapana zvaka imi ndokona kukudzinga basa phana mukabula meche manje izvi ndokona kuzotandiri ndega mani izvi mani kuti temechi izvi ibasa randogona iri but kukupa basa motodza kuita zvamusina kuita izvi Zero. So misano uvulavula yini mfo? U ta hila ta ku ko tendla Foromana itera ko a wi ndra u ta wi showet u ma kwini ja. Uvulavula swa ku yini mfo? Na mani uthi kasi vulavula yini muyisa loyi mara? ndati kudi kweni izvi ndozvigona ndega izvi Mfo, u nga ndidyondzisi ntirho we khale ni kha ni tiva ntirho lowu. Damani a n'wi rahi muyisa loyi. Loyi ka ta fanele Mama, fambile. Uya la uya ku ko tshama ku ko sukela ku ta hi rasela la.